O corazón garda misterios, estrelas e acertos dos dous. Conan e Heiji resolven o caso. Pero quen é Yogi? A verdade sempre sae á luz. Podo parecer un cativo, pero teño o caletre dun adulto. Son o detective Conan.